Арал Туз акционерлік қоғамы Арал аудандық ауруханасына жедел жәрдем реанимобильдерін табыстады. Заманауи құрылғымен жабықталған реанимациялық көліктер жағдайы ауыр науқастар тасымалдауда және сапалы медициналық қызмет көрсетуде өте тиімді. Аудандық ауруханада мұндай жедел жәрдем көлігінің бір ғана данасы болатын. Енді міне Арал Туз кәсіпорнының демеушілігімен тағы да екі реанимобиль алынды. Бұрын жағдайы ауыр науқастарды облыс орталығына жеткізу біраз қиындық тудыратын. Енді ол мәселе де ретімен шешіледі. Себебі жаңадан әкелінген жедел жәрдем көлігінде барлық жағдай жасалған. Айта кету керек, ағалтын өндірушілер бұған дейін 50 миллион теңге қаржы бөліп, емдеу мекемелерін медициналық құрал-жабдықтармен қамтамасыз еткен еді.